Bonjour les docs, alors je reviens aujourd'hui pour une nouvelle vidéo d'anatomie comme vous pouvez le voir et je vais essayer de faire vite parce que je dois vous faire deux vidéos. La première c'est les muscles du bras et la deuxième ça sera après les muscles de l'avant-bras اللي هو الكور الصعيب كامل اللي ما قدرتوش je sais pas تقد تحفظوه et tout. Bref, نبداو بالمسكل du bras. مانيش حابه نديرهم في فيديو واحد باش هكا تعرفوا شاك فيديو وين راه كل حاجه وحدها خير. في لي muscles du bras عندنا deux loges musculaires comme vous pouvez voir في هذا le dessin. عندنا deux loges musculaires antérieure et postérieure. Ça c'est le postérieur, ça c'est l'antérieur. صح هاد لي deux loges كيفاش نقدروا نفرقوا بيناتهم خاطرماكش جايين مقسمين بان septum intermusculaire brachiomédial et latéral. Alors عندنا واحد ميديال هاو هذا اللي نديرته بالنوار راكم تشوفيه هذا الخط هذا سي ان سيبتوم qui va diviser oui les deux loges تاعنا هذه هي. Ces loges sont entourées par le fascia brachial. OK, sont entourés par un fascia brachial ولا نقدروا نسموه aponevrose brachial. صح نبداو نهضروا مع الاول على لا لوج antérieure اللي فيها deux plans, un plan profond et un plan superficiel. Le plan profond فيه le muscle coraco-brachial اللي هو هذا. Ça c'est le coraco-brachial. وعندنا le muscle brachial اللي هو هذا en bleu. OK, très bien. وعندنا pour le plan superficiel, on a le muscle biceps brachial, en rose. Comme vous pouvez le voir. Très bien. Pour la loge postérieure, on a un seul muscle, le muscle, le triceps brachial, mais vous allez comprendre le plan superficiel. جاي فوق هاد les muscles هادو جاي فوقهم. Très bien. Pour la loge pardon, c'est bon. On a fini. قلنا la loge antérieure فيها 3 muscles, فيها deux plans. Le plan profond fait deux muscles. le profond. وعندنا le muscle le plan superficiel فيه un seul muscle اللي هو هدايا le biceps brachial. صح. في la loge postérieure la loge ها هي la loge postérieure تاعنا فيها un seul muscle راني مدايرته بكامل بالاصفر. هذا c'est un seul muscle بصح فيه 3 chefs, un chef long, un chef médian et un chef latéral. Très bien. دوك نروحوا نهضروا على هاد لي muscles نهضروا عليهم واحد بواحد صح. Très bien. Alors عندنا le coraco-brachial اللي هو باين لكم بالأورانج. C'est un muscle allongé situé à la partie proximale du bras et en dedans de l'articulation scapulo-humorale. Et l'étendue du processus, le processus coracoïde à la face médiane de notre émérus. L'origine c'est le processus coracoïde où il la face, la terminaison de la face médiane de l'émérus. L'action c'est un propulseur et adducteur du bras. Ou le nerf, l'innervation c'est le nerf musculo-cutané. C'est bon. Comme on a rana la loge antérieure, le plan profond. Donc à chaque fois, les ongles هكا باش تتولهوا rana. OK? Très bien. نروحوا le brachial. Le brachial هذايا اللي en bleu. شوفوا toujours معايا ها هو coraco-brachial هاو ليكم le coraco-brachial اني درتهم لكم بلا même couleur باش vous pouvez vous situer. Très bien. Le brachial, c'est un muscle aplati, épais, tendu de l'humérus. جاي من l'humérus. وين يروح لنا؟ يروح l'extrémité proximale de l'ulna. هاي l'ulna تاعنا. L'extrémité proximale de l'ulna. Alors, l'origine, c'est la moitié inférieure des faces médianes et latérales. Je vous la moitié inférieure. يحكم شوية من la face médiane, شوية من la face latérale. OK?
de l'hémérus وين يكمل في le processus coronoïde du cubitus. L'action théo, c'est un fléchisseur de l'avant-bras. Ok, l'innervation, toujours le nerf musculo-cutané. Ça, كملنا معاه. هاهو bleu, هاهو ليكم. C'est bon? هذا هنايا سي لوس، سي ليميروس. اوكي، وهذا اللي لاصق فيه هاو ليكم. هذا كاينه اون بورسيون برك لاصقه في ليميروس، هاي ليكم باش تتعلموا كيفاش تتخيلوا الحاجه، فهمتوني؟ هذا ما كان، هذا سي لو دلتويد. اذا تشفاو قلنا لو دلتويد يهبط، يجي هاك ويهبط منا. راكم معايا في اللاتيرال؟ ها راني في الكوتي لاتيرال. سيو تتخيلوا برك، خاطر ماكش على بالي بلي سي كومبليكي بوغ زعما تقولوا كيفاش جاي لافون كيفاش جاي لاريير. هذه كاينه طفله سقساتني هاد لا كيسيون. سيو تتخيلوا، فهمتوني؟ سيو على بالي بلي لا شارج وكامل بصح معليش. سيو تخيلوا كيفاش راهي مخدومه اون 3 ديمونسيون، فهمتوني؟ شوفوا معايا، هذا جاي لاصق هنا، جاي لاصق غير شويه، هاو ليكم لاصق غير شويه في ليميروس. هذا جاي لاصق فيه كاريمون، شوفوا حكم سيرفاس كبيره، هاو ليكم معايا. والدلتويد هو قلنا يجي يغطي منا هكا، يغطي لنا كامل لو بغا ليبول تاعنا، وعنده بلاصه يتبلاصه فيها اسمه لو في دلتويديان. كون فو بوفي لو فوار، ها هو يبان. اذا نديرو هكا، نديرو هنايا مثلا نقص هكا، يبانوا لي كامل لي مسكل، فهمتوني؟ نكملوا، نروحوا دركا لو بيسبس براكيال اللي هو هذا هو. Le biceps brachial, c'est un muscle allongé, fusiforme, avec deux chefs musculaires. Comme tu vois, deux chefs musculaires. Ça arrête. واحد مانيش مقسمتهم، مي نورمالمون كاين دو شيف مسكولير يجي لاصقين ما بيناتهم ومامتهم مقسمين، فهمتوني؟ وي دو شيف مسكولير، chef long et le chef court. Ça, hein? Il est tendu de la scapula, la scapula à l'extrémité proximale du radius. Oui, l'extrémité proximale du radius. Très bien. Ça, l'origine تاعو عنده deux origines، خاطر كاين deux chefs. صح. L'origine الاولى c'est tubercule supra-glénoïdal pour le chef long. من يبدا le voir, ou l'autre يبدا le processus mais le processus coracoïde pour le chef court. صح، الكور يبدا من البروسيسوس coracoïde، وهذا لو لون يبدا من la tubercule supraglénoïdale pour le chef long. Ça pour par ou باش يكملوا par un tendon terminal sur la tuberosité radiale ou bien la tuberosité bicipitale. شوف يكمل بان tendon ويحبس في الغاديوس. سي بون. هاديه تقولوا لي وشنو هاديه؟ هو يكمل في الغاديوس، فهمتوني؟ هاديه هي صح تابعه ليه، بصح كومون دير سي اون اكسبانسيون ابونيفروتيك، فهمتوني؟ بصح لا تيرمينيزون وين يلصق لنا في الغاديوس، فهمتوني؟ تولهو هادي صح تابعه ليه، بصح تروح ليكسبانسيون ابونيفروتيك، فهمتوني؟ بصح لا تيرمينيزون تاع لو بيسيبس براكيال سي لا تيت، ماشي لا تيت، سي يا ربي لا tuberosité radiale ولا نسموها لا tuberosité bicipitale. صح. الخدمه تاعو لاكسيون تاعو سي دان فليشيسور دو لافون-بras supinateur de l'avant-bras en pronation. صح. L'innervation كيما الزوج الاولى c'est le nerf musculo-cutané. OK. Alors la loge antérieure تاعنا كامل راهي انرفي باش بلو مسكل كوتاني مسكولو كوتاني. اوكي صح. ما تخافوش اني رسمت لكم هذاك، رحت رسمت وجيت هكا باش ما نبقاش ديجا راكم تتخيلوا بزاف. هذه او موان نسي نرسمها لكم كيما فهمتكم.
خيرت نفس الالوان باش ما تخلط لكمش. ها في 3 راني دايرته هنايا بالاصفر لي شاف تاع لو تريسيبس براكيال، وهنايا راني درتو بالاصفر. صح صح. Pour le muscle brachial, c'est un muscle allongé situé en arrière du bras et présente 3 chefs. Ça, كما قلنا. Il est étendu de la scapula. هاكم تشوفوا راهو جاي من لا scapula. وين يروح؟ et l'humérus. اللي شوفوا عنده début منا pour le chef long. La tubercule infraglynoïdale. شوفوا. ou le chef médian ou latéral يبداو من la face postérieure de l'humérus. صح. وين يكمل par un tendon terminal sur l'olicrane. شوفوا هما صح فيهم ثلاثة لي شيف، فهمتوني؟ 3 شيف. يبدا le chef long tubercule infraglynoïdal ou chef médial et latéral يبداو من la face postérieure de l'humérus ويكملوا كامل par un tendon terminal sur l'olecrane. Ça y فريناها. هذا الخدمة تاعو سي كوا؟ سي ان اكستنسور دو كود. اللي قدام البراكيال والبيسبس براكيال يديروا في الزوج يفليشيسيو لافون برا، بصح هذا سي ان اكستنسور دو كود. اوكي. واش من انيرفاسيون لو نير راديال. بور لا لوج قلت لكم سيو تخيلوا هذو الزوج جايين في البلان بروفون، راهم يجوا في البلان بروفون. هذا le biceps brachial جاي في le plan superficiel، ها هو في le plan superficiel. هذو جايين في la loge postérieure يجوا في البوستيريور، وتنظموا le chef latéral le chef long du biceps والميديان جاي تحتهم. هذا ما كان. Normalement on a fini avec le cours تاع les muscles du bras. Donc je vais vous faire le deuxième cours اللي هو les muscles de l'avant-bras. Alors ان شاء الله يكون عاونكم ونتلاقاو غير شويه هاك باش تشوفوا l'autre vidéo. Au revoir et bon courage.